suruhon rohaku ton diperbadiai asasai totong ure tangi aku NDP. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusu na denggan na somangansi, asalam gada hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogotai, walaupun hamu madebata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata parasi roha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalama terap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, say parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dia porseaon nature, asa toktong makirim di haheheon, doho dihasangapon sogo silehonom mutu akan na porsea diho. Amin. Tapuji Tuhata marade mahita. Tangihon hamuma sikat nipati di minggu tasadarion, imasian buku Yesaya 2 ayat 5. Songonom madidok disi. Beta hamu ale pinopar ni si Jakob, mardalani mahita di hati uron ni Jehovah. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogo imahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhata marade mahita. Leatut uno
Tatopoti madosata tuadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurong na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asini roham na godangido. Saya asi maroham mida sa dok bangso nami sesa madosa nami sa luhuna. Say sungguli maroha nami, asa muba roha doho pangalaho nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesa ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalawasim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula mahotu au. Ay au dosi paluaho. Hasa ngapo ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata marada mahita. Ni debata turpu ni epistel di minggu tasadarion imanatar surat sian pesalmen 130 ayat 1 ayat 3 tajahama margati soreng puji-pujian di hasadaon dohot haholongon sama dongan edde hananakko sian si David idama dengan nai dohot sonang nai molotung pungusa hudulan akana marhaha marangi. Songon nabur ni Hermon nama baor tu akadolok Sion ay disido di parbaga Jehovah pasu-pasu. Hangoluan sahat rodi saleleng-leleng na. Ima sahat na martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tabagema kor pungwanina.
Tapuji Tuhatta marade maheta. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na atu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabi-gabi asiato di perbadia adorang suhabubuan. Ido Tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatos na matetarpa jaldo ibana di hau penarsilang na tua tu banua turu dong nitano na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun dia bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana paimamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabegema puji-pujian sian kor punguan nama.
tabege matik ting. C. Titing HKBP Tamarunang, Minggu 7 April 2024. Nomor ragam, sada. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu kuasi mode geniti. Topik minggu marparange di bagasan hati uron. Kita hidup di dalam terang. Dua dada nasorang. Nah di hari Selasa 2 April 2024 di basa-basa Tuhatta do sada dada bawa di keluarga ni amang pendeta TD Sianturi STH inang Borus Tanggang hipasdo dadalaki suang-suangoni nang natorasna. Tolu, pendataan database pinabotohon matu ruas ni Huria HKBP Tamarunang ala nunga di patupado pendataan database online alani mamuka minggu sadarion dang terdaftar B gawe ruas ni Huriata ima keluarga J Simatupang boru hutapea dohot sada boru nasida ala terdaftar dope nasida songon ruas na aktif di Huria Bonapasugit ima HKBP ay mopang distrik Sia Sibolga Tapteng Nias. Obat pertanyaan wilayah 3. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah Tolu di hari Selasa sia April 2024 pukul 10 sia 00 wita. Marengana di gereja HKBP Tamarunang. Pinangido matu sude ruas wilayah Tolu perhalado dohot keluarga di Ulauni. 5. Rapot Huria HKBP Tamarunang. Di hari Minggu 14 April 2024 di Patupa Huriata do rapat Huria ima dinalaho makatai dohot memutuskan aka program kerja dohot anggaran ni Huriata di tahun 2024. Asaroma sude ruas ni Huria dirapoti. Laos marhite titingomma undangan rapot tuhita saluhuna. Jala di Patupa do konsumsi dirapoti. Onom database Jemaat HKBP Tamarunang diberitahukan kepada seluruh Jemaat HKBP Tamarunang untuk dapat dengan segera mengisi database Jemaat tahun 2024 yang telah dibagikan dan mengembalikannya kepada perhalalo atau sekretaris untuk melengkapi database pusat dan gereja kita. Pitu, pelayan diakoni di ibadah mingguta sadarion pasahaton peleat tujolo do hita ima tu diakoni ni Huriata tapasahma di bagasan las roha. Walu basar makanan PKKN UP di perminggota sadarion 7 April 2024 rodo panitia perayaan Pasca 2024 PKKN UP rap perminggu laos di bahan nasida do basar makanan songon dalan nasida mengalului dana tu pasca nasida. Taurupi ma nasida di bagasan las diroha. Sia sumbangan inventaris Huria. Di jalur Huriata do 1 set kursi dan meja di Langgatan. Sia keluarga JM Selain Inang Borsinaga wilayah 2. Mauliate ma di nasida jala Tuhata ma nama masu-masu. 10 ruas namar sahid. Perhelado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manang yakon ruas nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhatama namang alehon hamalumon dohot hai pason. Molodong sian ruas ni Huriata nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu perhelado manang tu padita. Ruas nomor sahid sada Agusta Christine Boru Sianipar wilayah Tolu dirawat di rumah. 2. Amang MU Tagalung wilayah 3 dirawat di rumah sakit Primaya. Tolu Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 dirawat di rumah. 4.
Amang Awe Sitorus SE wilayah Sada dirawat di rumah. 5. Amang S. Saragi wilayah Sada dirawat di rumah. 6. Alexander Togihon Silain wilayah 2 dirawat di rumah. 11. Ruas nama ulang tahun. Perhelado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta nama ulang tahun sa tanggal 1 tanggal 7 April sa ito hatama mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas nama ulang tahun Inang A Boru Simbolon 2 April wilayah 2. 2. Amang WR Silitonga tanggal 2 April wilayah Tolu. Daniel Fait Togus Si Mangusong anak sekolah minggu 3 April wilayah Tolu. 4. Inang ME Felina Boru Marpaung 3 April wilayah 3. 5. Inang AP Boru Sianipar SM 3 April wilayah 3. 6. Amang N. Siombing ST MT tanggal 4 April wilayah 1. 7. Amang Situa MP Sitorus SST MM 5 April wilayah 2. 8. Boru Olivia Sianturi 7 April wilayah Tolu. Di tangan nasia muddo gajang ni umur jala di habirang nado hamuraun dohot hamuliaun. 12 ulang tahun Pardonga Saripeon. Perhelado dohot sude ruas ni huriah HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardonga Saripeon tu ruas na merayahon siat tanggal 1 tanggal 7 April. Ruas na merayahon keluarga H. Gultom Inang N. Boru Siregar 3 April wilayah 2. Sa ito hatama na sa tatong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 ruas naro tu permingguan. Minggu 31 Maret 2024 ibadah Paskah subuh buah-buah ijuk 70 halak. Minggu 31 Maret 2024 ibadah umum pesta peresmian resort dan pesta Paskah 220 orang. Jumat 5 April 2024 kebaktian wilayah 2 52 orang di keluarga Situa MP Sitorus SST MM Inang F Boru Sibarimbing SPD. Parhepengon Romai 2. Parhepengon ni huriata boima tabereng di titik parhepengon narong di hitabe. Songonima titik ni huriata di baga seminggon tatang yakomma asa gabi pasu-pasu dohot lasni roha di hita terlumubi gabi hamuliaun di goar ni Tuhata. Amin. Tapuji Tuhatan lau persembahan sada A sada B dohot 2. Jumono kanuba
sakit ibana maronohu aria korgin pe positu turohaku sasahat abuse. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion di minggu kuasi moral geneti ima nadene sian sada Johannes bitu sada mamuka sen ayat sada sahatu ayat 10 diuduti muse bitu 2 ayat sada sahatu ayat 2 asa tajahama amang inang haang ginang pinaribut marsika soring sia kami ma ayat na parjolo hata hanguluan na adong sian mulana na hubegi hami na diida ni mata nami na hu panotnoti hami jalana jinaba ni tangan nami taringot tu hata hanguluani. Na huida jalau bagi hami ido binaritahon nang tuhamu asa marpasorak nang hamurap dohot tami tu amai dohot tu anak na Yesus Kristus do parsorot tai odo barita na hubege hami siya ibana gabe binaritahon tuhamu panodang do debata dang adong di bagasan ibana manang aha na hulum ay molo ta parangehon hatiurun songon ibana na di bagasan na tiur saur do hita sama hita jala di payas mudar ni Yesus anak nedo hita sian nasa dosa. Molo tatopoti akan dosata haposa do ibana jala bonar manesa dosata jala payason hita sian nasa hageduhon. Alea kanaha ubayan usurato non tuhamu asa unang mardosa hamu molo tung adong na mardosa adong do pangodeta tu amai ima Yesus Kristus partigori ibana do partengganan pasayhon akado
Itu yang go sahatna horas madihita. Damang dainang hanggi nang pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong kata-kata motivator na mandok na jot-jot tabigi di suarahot tuhita asabuy gabi dalan mamakulingi nguluta gabi sorminan niyan di tonga-tonga pardalanan ni nguluta na mandokon. No body perfect. Tidak ada yang sempurna. Jala jot-jot do tabigi di suarahon tuganup nguluta. Dang adong nasikop di tonga-tonga nguluta molo dang debata na pasikopon saluhut nai. Oma songusada hata motivator nagabi acuan nagabi bohal tuganup nguluta bahwa manusia semuanya adalah memiliki keterbatasan. Tidak ada manusia yang mampu mengatakan aku telah sempurna. Dang adong nagabi acuan, asa gabi penilaian bahwa sana ngulut tanunga sempurna. Molo sian sinadongan, molo sian aka pasu-pasu, molo sian akalan na asing. Dang bui iya manginang, nagabi acuan, dinalaw mandokon nguluta, nunga sikop. Holande batado na pasikopon ngoluta. Di dalam kekurangan kita, pribadi lepas pribadi, disinilah Tuhan hadir menyempurnakan perjalanan kehidupan kita. Jala ditikiro pe Yesus to pertibion di suara hoddo. Dada nanaeng manyigay nanunga adong haroroku. Alai pasikopon nanunga adong do haroroku. Boy tabereng amang inang di Matius 5:17 di suarahod de ganup tuaka namangihuton ibana. Ini menjadi acuan, ternyata sangat penting Tuhan Yesus di dalam perjalanan kehidupan kita. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, macam luar biasa do turpukon na di suarahon tungoluta boy berengota songot dia sisian ni Tuhan Yesus na margoar si Yohanes yang diungsikan tu Pulau Patmos alai dipakulingi de bata dipakai de bata nata pe nunga gale ibana dipakai de bata dinalao mambohali, dinalao marjamita, dinalao mambaritahon, taringot tu pardalanan ni ngulu ni natinopa ni debata. Mulut abereng sian ayat sada sahat tu ayat tolu. Takas boy berengota amang inang songot dia Yohanes makatindakon pambahenan ulaon na binahin itu ata Yesus Kristus di ngoluna. Nabarjolo di suarahon. Na adong sian mulana nahu begi hami. Na diida ni mata nami. Nahu panot noti hami. Jala na jinama ni tangan nami. Taringot tuhata hangoluani. Naung gabe patardo hangoluani. Jongjong do si Yohanes masuarahoni tuganub natinopani debata. Jala di ayat opati odo tujuan na ahado lapatan ni hatai di suaraon ibana didokon di ayat opati asa gok halalas ni roha muna itu ubay na husuraton hami hataon tuhamu asa gok halalas ni rohamuna. Macam luar biasa do amang inang. Alimulo berengota muse sian ayat 5. Molo memang takas tadaummu Tuhani omma peo panodang do debata.
Dinalau madalani ngolum ho omma peop panotang do de bata. Odo di sorahon. Masuk matu ayat onom 1 ayat 10 omma paru kiloni. Omma ragam-ragam niaka si taonon na ikon diadopi. Ale parjolo di ayat 5. Di patau ngolu taganup di patau ngolu nia kasisian ni Tuhata Yesus Kristus uhut nanunga manata ibana di suaraon panotang do debata tabireng di ayat onom mulu tadok naung saur hita tu ibana uhut tau laon na holom pargabus do hita di ayat pitu muse ay molo taparangehon hatiuron songon ibana na di bagasan natiur saor to hita sama hita jala di paias mudar ni Yesus. Begitu sangat luar biasa amang inang alani natape agak bagas hugalihami jo turpukon karena saya harus katakan minggu kuasi monogeneti ini adalah minggu yang sangat penting di dalam kehidupan orang Kristen. Molo maneli hita satokin, tabereng majo tahun liturgika HKBP na berjolo dilehon Tuhan debata anak na nasasadai dinalau manubus ngolut taganup. Dang hepeng di bain debata lau manubus ngolut taganup alai dilehon do anak na nasasadai mudar neido nagabe mamburi ngoluta. Ido nagabe tapatupa ulaon parningotan ari hamamaten itu hatta Yesus Kristus. Parjolo diburi Tuhan debata ngoluta. Napaduahon dipakulingi ganup ngoluta. Ainung ngahuburi ngolumuna. Saya sudah membersihkan kehidupanmu dengan darah yang sangat kudus. Karena engkau adalah kudus. Pasca subuh di jauh asa taida ay molo nagabe puncak si taonon ngolu ni jolma ima hamatian ay molo odo nagabe di habiari ganup na hutopa ima hamatian berek hutaluhon hamatiani Tuhan ta Yesus Kristus talu hamatian alani dang tahabiare be hamatian enunga ditaluhon Tuhata Yesus Kristus hamatian taida nanunga Tuhata Yesus Kristus sai masuk mahita tu pasca pola sampai 2 hari amang inang tapatupa ulau las ni rohai disima dipangido hita hatindak koma nanunga di pae baru de batang ngolum hatindakom mananunga di pakaluar de batang ngolum sen ganup akadusa ditaruon ngoluta ganup tu inganan nagu akalas ni roha ima pasca sonari masuk mahita saya pasca nunga takas di pasahat di batahita saya bukan yang dulu lagi, saya sudah diperbaharui Yesus. Amin. Amin. Masuk mahita tu minggu kuasi monogeneti. Dang na jolo behita alenunga di pai baru debata. Songon poso-poso nama uas disusun natama. Kita bisa bayangkan bagaimana anak yang baru lahir yang dia tidak mengerti tentang menyakiti ataupun disakiti. Yang dia tahu hanya meminta dan berharap kepada ibunya. Dia hanya bisa mengungkapkan dengan rasa tangisan untuk mengatakan, aku membutuhkanmu. Sangat luar biasa. Roma, ina natar pasu-pasu, mangalehon asi. Dan saya harus katakan, perjuangan seorang ibu untuk memberikan ASI kepada anak sangat luar biasa. Mulu stres setabi nangda ala na ama doa udang ina ala nida ku boto. Ay mulu ina au boto ma. Ay mulu stres ina buido keluar ASI. Mulu bahat si taonon buido keluar ASI.
molulungun rohani ina bodo keluar asi. Daw. Itu sangat luar biasa. Alani ikolas do rohani ina asabui dengan mardalan asi dinalau mangalehon tu iya nakonna. Dan saat olan saat di sini tabereng musi amang inang. Ulu amang padita di zaman sonarion nunga zaman maju. Nunga adong susu bebelak, susu na asing segala macam. Iya. Tetapi akan berbeda ketahanan daya imun tubuh seseorang ketika dia menerima asupan ASI dari ibu, susu yang murni dengan susu yang diproduk. Itu. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani ido hudokon nakaning ini minggu sangat penting kuasi monogeneti. Jala mulut tabereng muse di topik mingguta di suarahon marparangi di bagasan hati urun kita hidup di dalam terang. Sangat indah. Molo nungan di pai baru di batang uluta. Dang tatata be akan dosata. Dang tatata be latih ni roha, osom ni roha. Mangulu mania kita di bagasan hati urun nabi narade di batang. Dang tahalo mobe holong di tonga-tonga pardalan ning uluta. Na tatata olah sada. Holong nasian di bata. Amin. Ay molo pe ikun maragam na ikun talupi amang inalang alana onandong mardalam mahita songon poso-poso na mawas di susu na tama. Kita akan berjalan menjadi seorang yang sudah dimurnikan kembali seperti kertas putih. Molo pe ikun adu patta amang inang ragam niaka tantangan pergumulan goncang-gancing itu adalah dinamika kehidupan. Nah kani saya nikmati do korni punguan ama dot korni punguan ina. Ubayan majo songon na di sorahon sahala pencipta musik didokon paduan suara. Dia akan memiliki yang namanya itu perbedaan. Dang sarupa amang inang nada disada edei. Bayakok kamu majo songon edi pungon aman akaning tung mabaur do tahe amang. Tung mabaur ale sudi not nasada. Tu tung mabaur siya ko. Dang adong nikmat nih. Dia akan memiliki tekanan-tekanan tertentu. Tung mabaur siako. Ada naiknya, ada lemahnya, ada rendahnya. Dan itu adalah ritme sebuah lagu dan akan dikompilasi menjadi harmonisasi sebuah nada yang indah. Begitu sangat luar biasa. Jala mulut tabereng adong di jolo nama nguluhoni. Dia akan berjuang bagaimana lagu ini akan dinyanyikan sampai selesai. Soni doto ngamangina ngoluta ditikyon. Jong dole bata manguluhon ngoluta. Ay molope terkadang kita harus melawan rasa sakit. Terkadang harus menghadapi pergumulan yang sangat berat. Terkadang kita menikmati rasa sukacita kebahagiaan yang sangat luar biasa. Ingok ma dinamika kehidupan deh. Dang alani gugum. Dang alani pambayanata gabi jalotai alai madalan nasian di bata dinalau patorason hapor syao nanunga manada di bata alani cukup do metode yang harus kita pakai adalah yang pertama mandok moliate uhud martangia dang adong nasing siani alani molo nunga tabereng amang inang na nunga di pai baru de bata nunga tubuh holong di bagasan ngoluta jala ido na tapake di nalaman dalani ngoluta dang tatada bea cini roha molo tabereng na kaning di episteli uli nai denggan nai sonang nai molo rap saudulan aka namara marangi amin amin. Ale persyado hamu amang inang, ulu si patahita, rap saudulan ale dang marsyadaan. Mulai masuk minggu,
Sahatuna saya per mingguon mulu disukun padita. Songon na baru do na kaning hubereng di lambung mune bapa. Aido. Ada kuboto ama. Baik kok kamu mamang inang. Iya, mulai dari awal sampai berakhirnya ibadah kita tidak mengenal. Kita hanya bisa menikmati diri kita sendiri. Suku-sukun. Dipanggil do debata mangulu mahita jalamar parange mah di bagasan hati urun dada ikon mamikiron diri tasat diri alebu hama ngulu taon gak bisor nginan nadinggan tuga nup akka humalia kita tajalang maju manginang na di lambung tay ati buha alanan nong kan mulu disokan itu parhala du tahe manjalak kamu kan olu do sipata sesama hamudang manusia langan ati buha narap saudulad dosonari namar dongat tubuh namar pariban ati buha naro pas lagi marminggu tuson idu nggak diulau nala amangon jalak kamu idu iya idu tabudu jala molo dihuriani halakan dang dihuriata molo dihuriata ruas tarpasu-pasu do amin lu do sipata rap saudulan alai dang marsiatoan rap saudulan alai sai marhata met puasa mohon dila buku na madabu do permen madabu tidak sengaja jatuh permen obat anti ngantuk asa buyan nong hubigi jamitan ipat ditai dibuat ibana permen madabu permenon dibuat ibana songonon rodo di labung nai bereng mak sengaja ibana do di padabu ibana permeni dari ibana upang idui tidak lah ya wih amang jota he molodang di gereja be tubuh holong di dia be itu nyata amang inang alani sonari turbukta sadarion di suarahon marparangi ma di bagasan hati uron ima holong nasian di bata kita tidak lagi memikirkan diri kita tetapi kita memikirkan orang lain di dalam diri kita bohama baenoku sonang nadila buku dang nagabi hubayan bohama busi saon nadila buku dah bohama sonang ibana rap dot au amin jala idu amang inang mulut tabereng di bindu napaduahon ayat sada dot ayat 2 odo nagabe peopota molo nunga takasita mangulu di parngoluon na di pay baru de bata ale aka anaha tabunay kita dapat status yang baru ale aka anaha dang di suara hobe ale aka bangsok kudaw ale aka anaha aka iana konni debatado hapihita ini menjadi status yang baru ini menjadi status yang terbaru untuk kita dang au be napunasa au ale debatado napunasa au di suara muse ubahen husurat tonon tuhamu asa unang mardusa hamu molotung adong na mardusa adong do pangodiota tu amai ima Yesus Kristus partigori ibana do pertingganan pasayhon akado sata alai dada holan dosata tung dohot do dosa ni sadok portibion luar biasa iya alani las marohata amang inang ini menjadi jawaban di dalam doa-doa kita ikon berani do hita mandokon jod dodong edi kan tu dia ho dung mate ho tu dia mahita hah tumol dao jalo do honok kuma unang gabi taripu kan jodoh tabigi saliling mangulu dang diboto pamajat marujung ngulu ngamoting ibana di atas ni pohon dang adongi dang adong dang nagabi mati ibana nagabi marsiajan mamanjat daw moloroso kusukun tu dia hodung mate ho alus na sada dot de bata rapon dot de bata doau molodung mate au itu menjadi jawaban
Buasa dohono kusongoni, kita sudah dapat status yang baru. Ale akana yanakon ni batado hita. Alani ta parange homa manginang hati uron di ganup ngoluta. Marhite hu ha holongi diriku, hu ha holongi dongaku jolma. Dangadong be pemahaman na asing di pikir aku. Yang ada hanya satu, dia adalah teman terbaikku. Nah tapi si pata ikon galero ham di pahata dongamu ikon donomu do. Saya sudah hidup di dalam hidup yang baru. Dang hutada biar sak niroha. Alaina hutada hola sadado. Yang saya ketahui hanya satu, yaitu kasih sayang dari Allah Bapa di dalam kehidupanku. Tuhan memberkati firman-Nya. Dipargugui mahita manginang mangulahon hatana songon akka iya nakon ni debata nanunga di pai baru debata nanunga di pature debata ngoluta tahanguluhon hati urun di perjalanan ni ngoluta. Amin. Martangnya kita mulai tema le Tuhan debata Dunga marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami di tikyon. Marhiti hatam di suara kodo tuhami ale Tuhan di bata. Hami akka tinopam. Ima akka yanakom wale Tuhan di bata. Asi maroham. Tatap ngulu nami ganup. Tutudo ale Tuhan di bata maragam na ikon diadopi hami. Ale marhiti hatam di tikyon ale Tuhan di bata. Nahodo ape na paibaruhon ngulu nami ganup. Nahodo ape na paturehon ngulu nami ay ganup ali Tuhan di bata. Alani mali Tuhan di bata si maroham totong mahomian di roha do pikiran nami. Tarumobi ditikyon oleh Tuhan di bata marhiti hatam nanunga lehonomu hangoluon ne baru tuhami. Di dalani hami mangulu nami oleh Tuhan di bata. Di bagasan hati urun na pinaradem di tonga-tonga ngulu nami. Alanima ali Tuhan nasiroham ali Tuhan totong mahoma masu manugu-nugu pardalanan ni ngulu nami. Asaboy manian ngulu nami on ali Tuhan di bata. Gabi sorminan na ringgan di tonga-tonga humaliak kami. Di tonga-tonga keluarga nami. Di tonga-tonga huriami ali Tuhan di bata. Songoni pele Tuhan di bata. Di saluhut na ruas ni huriam na marminggu na rap marpungudo tami di bagas corom di tikyon manang na ikon mandoho di parminggon marhiti live streaming ali Tuhan di bata maragam do na masa di tonga-tonga ngulu nami asiroham ali Tuhan di bata patau hami saluhut na patugu roha do pikiran nami homa na totong mamasu hami ali Tuhan di bata asa margugu hami mangadupi aha pena masa di tonga-tonga ngulu nami. Di tikyo pele Tuhan di bata dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami. Saluhut na akka program-program ni huriamon ali Tuhan di bata siroham. Pasu-pasu hami saluhut na. Pasada roha do pikir nami. Parhalado do ruas ni huriam. Asa marhiti pakubaisyon nami. Marsangap marmulia guarmu. Di tonga-tonga huriamon. Di tonga-tonga ngulu nami ganup. Ditikyo pele Tuhan di bata neng bodoh nami di bagasan tangyang nami. Salut na karuas ni huriam talumobi ali Tuhan di bata. Ruas di huriam na di bagasan parsahiton ali Tuhan di bata. Agusta Christine Borus yanipar. Amanami amang MU Tagalog. Nabolsom amanami amang situa di Sregar. Amanami amang awe sitorus. Amanami amang S Saragi. Yan akun nami Alexander Togihon Silain. Ali Tuhan di bata. Homa Tuhan na mangerbakon tanga munago pasu-pasui. Tinalaw mamasu pamatang nasida. Tinalaw mga lehon hamalumon. Turoha dohon ngulu nasida le Tuhan di bata. Titikyo pele Tuhan di bata. Tong dohami mambuon di bagasan tangyang nami. Salut na ruas ni huriam. Na di bagasan sa minggun. Makalason din ni basam. Na dilehoko tabahan bilangan ni umur di tonga-tonga ngulu na le Tuhan di bata. Ima inanami inang A boru simbolon amanami amang WR silutonga yan ako ni Huriam Daniel Fight Togu si Mangunsong
Inanami inang M. Evelina Boru Marpaung. Inanami inang AP Boru Sianipar. Amanami amang N. Siombing. Amanami amang situa MP Sitorus. Yan ako ni Huriam Olivia Siaturi. Ale Tuhan di bata pasu-pasu ngulu na sida. Songok ko na mga lihon tabba bilangan ni umur di tonga-tonga ngulu na. Tabom mo ale Tuhan di bata pasu-pasu di ngulu dohot diaka ulon na pele Tuhan di bata. Songok ni ale Tuhan ruas ni Huriam na mga kalason dengan di basam marhiti tambahan bilangan ni umur pardongan saripyon. Imale Tuhan di bata manami amang hagultom inang Boru Siregar. Ale Tuhan hodo na padomuhon na sida. Hodo na mamasu-masu na sida. Totong maho jongjong mian di pardongan saripyon na sida. Dinalaw mamasu-masu ngulu na sida. Yanako na sida dot akka ulon na sida si ganupari ale Tuhan di bata. Songonima na kami saluhut na ale Tuhan di bata. Na marpungu ditikyon ale Tuhan di bagas jorom. Tatap hami pribadi lepas pribadi. Homa namian di roha doho pikiran nami. Moliate mau pasat kami Tuho. Mangasahon gua dan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Marite hita sian bukede nomor 404 uhukma tapasahat peliata. Una cosa dina holo dunati urho ato salu sulu imagolo ai holo bordivio naing mabase sahononu dosa Tuhan Yesus ibe asahangoluhononu nani omohonai unakoni hagangguan sai basadarohami asabali halilu bainoni sondanai sai ukapi marohamu sai basia Tuhan mi pagonggongon saluhur lakang tuanai.
uban holong rohai. Datangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di bano gijang. Hodo haroroni saluhut sile hon leo na dinggan do na salibasa na muliutus. Hupasata mima siyan na nilahami tuhami pilan nami tuho. Sejalo mi gabi uap nucus di julum. Pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilanhon. Pati buluh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahiti-hiti todim. Asalam tadahami godang nisi leho-leho mi tuhami. Asalam gir-gir hami manduk muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bano gijang, say pinorbadiya magwarmo, sero maharajamu, sesaut mo lomo ni roham di bano atongon, songon na di bano gijang. Leho matuhami sa darion hongoluan siya pari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan mardosa tuhami. Unak kami togi untuk pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay horon apunan harajaon Nuhun hagogoon Roning hasang saleleng dileleng na Mula mahamu di bagasan dami, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala jaramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur homadamena tutodim. Amen. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma di kita saluhutna.